Hola amigos, bienvenidos a este nuevo video. Hoy vamos a que me voy a comer un chile si pierdo las dos batallas en Clash Royale. Vamos a atacar. Oye, espero que no pierda. Bueno, aquí voy a poner el Baby Dragon, la mosquetera. Ahorita cuando se quite eso voy a poner el gigante. Ahí voy a poner un gigante. Oh, me quitaron una. Ya le tomé una. Pues ya, corre que hago, hijo. ¿Qué, mija? Pon tu pantalón, córrele. Para peinarte antes de irme. ¿Qué? Pero tienes que poner unos zapatos bonitos. ¿Ese? Pero van con zapatos bonitos, ¿eh? El de Mickey Mouse. Cámbiate rápido. Deja la ropa en su lugar, ya sabes dónde va. Corre. Oye, corre. ¿Modo, mijo? Me tocó estar allá. ¿Qué hago yo? Pedí. ¿Vas a comer el chile? Ajá. ¿Dónde está la cámara? Acá está la cámara. La mitad tiene chile. Miren. Oye, aquí no. Aquí en el baño, yo no quiero ver, en el baño. Amigos, suscríbanse a mi canal. Yo soy Brian.